Iti uktva. Saying this, let me bring your calves personally. これ、私自身にあなたの子牛たちを連れ戻させてを言って。Adri Dari Kunja Gavareshu. Everywhere in the mountains, the mountain caves, the bushes, and the narrow places. 山の洞窟、茂み、そして狭い場所のあらゆる場所。パパ3さんの声遠いです。Atma Vatsakan, the calves belonging to his own personal friends. アーティマバッサ主自身の個人的友人に属する子牛たち。Vichinvan, searching out. 探し出して。Bhagavan, バガバン、 the Supreme Personality of Godhead. 思考人格心は、 Krishna, クリシュナ、 Lord Krishna. シュクリシュナは、 Sapani Kavala, パーニー、 carrying his yogurt and rice in his hand. 主のヨーグルトとご飯を手に持って、 Yayo, っていう started. 出発した。 Let me go and search for the calves, Krishna said. Don't disturb your enjoyment. Then, carrying his yogurt and rice in his hand, the Supreme Personality of Godhead, Krishna, immediately went out to search for the calves of his friends. To please his friends, he began searching in all the mountains, mountain caves, bushes, and narrow passages. 翻訳、僕に子牛たちを探しに行かせて、とクリシュナはおっしゃった。君たちの楽しみを損ねてはいけない。それから思考人格心、クリシュナは手にヨーグルトとご飯を持ち、すぐに友人たちの子牛たちを探しに出かけられた。友人たちを喜ばせるために、主はすべての山の洞窟、茂み、そして狭い道を探し始められた。Purport. The Vedas, Svetasvara Upanishad assert that the Supreme Personality of Godhead has nothing to do personally. Nayasya atasya karyam karanam cha vidyate. Because he's doing everything through his energies and potencies. Parasya shaktir vividai vishruyate. Nonetheless, here we see that he took personal care to find the calves of his friends. This is Krishna's causeless mercy. Maya jakshena prakate suyate sacha acharam. 9:10 Bhagavad Gita. All the affairs of the entire world and the entire cosmic manifestation are working under his direction, through his different energies. Still, when there's a need to take care of his friends, he does this personally. Krishna assured his friends, don't be afraid, I'm going personally to search for your calves. This was Krishna's causeless mercy. シュレプラパテのり解説です。ベーダ、シュベータ・シュバタ・ウパニシャッド6の8は、主はすべてをご自分のエネルギーと勢力を通してなさるので、パラーシャ・シャクティー・ビビダ・バ・シューティアティ、個人的にも何もなさることはない。タッチャ・カーリアン・パラナン・チャビディアと主張しています。そうなのですが、主は主の友人の子牛たちを見つける世話を自らなさったことがここでわかります。これがクリシュナの原因のないお慈悲です。マヤダクシェナプラクリティヒスヤテサチャラチャラン。全世界と全宇宙権限のすべての出来事は、主の異なるエネルギーを通して、主の管理下で活動しています。それでも、主の友人たちの世話をする必要があるとき、主はお世話を自らなさいます。クリシュナは友人たちに心配しないで、君たちの子牛を僕自身が探しに行くよと言って保証なさいました。これがクリシュナの原因のないお辞儀でした。Om Agyana Timirandasya Janagana Shalakaya
Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamini Iti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Desatarane Panchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namo Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Budale Srimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namane Madhu Jojala Premaja Shri Rupanuga Bhakti Da Shri Gora Karuna Shakti Vigrahaya Namostate Gora Madhu Jojala Premaja Shri Rupanuga Bhakti Da Shri Gora Karuna Shakti Vigrahaya Namostate Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarane Rupanuga Viruda Apasadanta Dvantaharani Namo Gaur Kishoraya Satchit Paragya Murtaye Vipralambara Sambode Padambujaya Te Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchit Ananda Namane Gaurav Shakti Karuna Shakti Rupanuga Varayate Gauravir Bhave Bhume Stvam Nirdesta Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhoma Jagannathaya Te Namaha Namo Mahavaranaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gaura Tushe Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Gatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Okay, so Krishna is a person. This is the most important thing to remember. まあ、クリシュナは人です。まあ、これは最も大切な理解です。That's what Mayavadi means. They think it's not a person. It's something that they can't describe. まあ、マヤバディはそれを否定しています。So Krishna, the holy name is Krishna. The Bhagavad Gita is Krishna, personal. The deity that we worship, that's Krishna, person. クリシュナの名前もクリシュナ自身ですし、バガワッドギータでもそれが保証されています。そして、ご神体もクリシュナ自身です。So when we're cooking for Krishna because Krishna eats. まあ、料理を作ればクリシュナに捧げます。それはクリシュナがお食べになるからです。Most people think like darshan, you come and you see Krishna. まあ、ほとんどたくさんの人はダルシャンっていうと私がクリシュナを見るとこう考えます。But Krishna sees us. まあ、しかしクリシュナが私たちを見ています。He's sentient. He hears us chanting, he sees us dancing or not dancing, depending on what we're doing. まあ、チャンティングしたり、唱えたりと。He eats. まあ、彼も食べ When we ます。 offer, so we want to cook. Of course, the most important thing is bhakti. まあ、そこで捧げるときに大切なのはバクティです。That applies to everything we do. まあ、我々がすること、何事においても、Someone may know 10 million ragas, but if they don't have bhakti, then it's not pleasing to Krishna. 10ミリオンのRagas. ラーガという歌の Musical. その表紙っていうか、それを唱えたとしても、バクティがなければ価値がない。It's doing it for Krishna's pleasure. まあ、何をするにしても、クリシュナの喜びのためにするということは、 So, like cooking, Prabhupada said, everything should be better than first class. まあ、クッキングしても、プラパダは最高のクラスよりももっとよく作れと。It's one devotee of Lord Chaitanya, チャイタニアの献身者で、 and he would travel really far if he heard that someplace had especially good
mangoes or coconuts or something, he would travel really far to get them. で、チャイタニアを捧げるためにその献身者はマンゴーやココナッツをとても遠いところから収穫しに行きました。And then he was very careful with cleaning and making everything nice. で、とても清潔に保って、それを料理しました。So just like if you have a guest coming to your house and you want to, I heard a devotee saying yes, you know, 例えばゲストが、somebody 自分の家に says 来たときに、calls you up and said, I want to come to your house. You might, no, don't come tomorrow because, you know, my house is a mess today. で例えば、今日は私はあなたの家に訪ねたいんですけど、いいですかって聞くと、いやいや、今日は掃除しなきゃいけないから明日にしてくれと。で So our heart has to be very clean 恐れてしまう。で so we can welcome Krishna. でいつもこれ美しくして、清掃していか Just な like the ければい temple けない。is まあ、クリ clean, シュナ we に対 make して the も同 temple じです。 clean, だからお寺もきれいにしてい make your か house ないといけない。 clean, 自分の家 and もいつもき especially れい the にして heart. そうやってお迎えの準備をする。 Cheto Darpanamarjanam Bhavamahadavaganini Nirvapanam Shera Kaira Vachandi Kavitaranam Vijavadu Jivanam Anandam Buddhi Vardhanam Pratipadam Purnamita Svananam Sarvatma Snapanam Param Vijayate Shri Krishna. That is, chanting cleanses the heart. まあ、そのチェットダルパマルジャナは唱えることによってハートが清くなります。 And the mind, of course. で、心もきれいになる。 So mind especially becomes, 特に心について、 because we're living in this dirty material world, so everywhere we go, there's all kinds of nonsense, sinful activities, advertisements. まあ、特に心、まあ、この物質世界というのはどこ行っても汚れていますので、たくさんのその宣伝とかで心が汚れてしまっている。 Subtle and gross, right? まあ、気迫にも濃厚にも両方汚れている。 Because now all the Wi-Fi's and all those things are blasting through the ether also. まあ、Wi-Fi とか使って、 They actually studied like when they invented, when radio first started, then all kinds of diseases came out, and then television again, and now with all this internet, because it's pollution. まあ、ですから最初のうちはラジオでそれらの情報が流れて、その後テレビとか、ね、最終的にはインターネットで流れる。 So we need to be chanting, we need to hear the holy name, we need to hear the purity all the time. これらゴミみたいなものです。で、私たちはチャンティングをして、その純粋な、音を聞くと。 So fortunately, we can utilize all these things also to broadcast. まあ、私たちはそれ逆にそのインターネットを使うことができる。 We take advantage of that. So anyway, here's Krishna. Satsadeva was talking the other day about, you know, sweetness. That this is the aspect of God that most religious people don't know about, the sweetness. まあ、ほとんどの宗教の人は、その甘さというものを知らないと。でも It's friends. サチャデバパラバが話してましたけど、とても甘い関係が神との間にある。 Even Vaikuntha, the sweetness is not so. まあ、バイクでさえ、その甘さというのは、完全に現れていない。 In the Vaikuntha, they have mostly neutral rasa and service まあ、バイクンタでは中立関 on 係が reverence. 奉仕の上下関係です。 Everybody's completely happy with that. That's their rasa, but まあ、みんなそれでももちろん完全に喜び見していて、それはラサの関係の中にいます。 so in this Brihad Bhagavatamrita, the story is Gopa Kumar. He was a cowherd boy. まあ、ゴパコマラさんが司会の少年としてブリハバガバタムリタで登場します。 But then Sanatana Goswami gives a whole story of his life and how he, you know, he went to become a king, and then he was Indra and Brahma and all. And finally he got to Vaikuntha. まあ、サナタゴンスナミが語ったんですかね。ブリハバナ But he had a cowherd boy mood. So when he finally got into the Vishnu, で、インドラロカからブラバロカから展開からどんどん上に行って、最終的にはビシュのとこに、first he'd see so マ many ラさんが different 行った。 men, and they all looked like Vishnu.
まあそこに住んでいる人はまるでビシュヌのような姿をしていた。He would think they're supreme. They say, oh, no, no, no. I'm just... あなたが至上主ですか？いや、違いますよ。So when he actually saw Vishnu, he went running up like to embrace it because he was a coward boy. 牛飼い、He wanted to just, hug ブレッシン him. グ。ああ、それで、ビシュヌはその牛飼いの少年を、And ブレッシングしようと all し the Vaikuntha people, no, you can't do that. You can't do that. た。バイクタルしてそんなことはできないよと。But Vishnu said it's okay. ビシュヌは、He よろ knew しい him. ですよと許可をした。So in Lord Chaitanya's Leela, with Lord Chaitanya, there's not this honor. Everybody's a friend. まあ、チャイタニアではチャイタニアが主人ではなくて、すべての人が友人関係を持っている。So they were doing so many, they're dancing and the kirtan and joking. ダンスやキルタンとか冗談を話し合っていた。And Krishna is also joking a lot with his friends. クリシュナもたくさんの冗談を自分の友達としています。Radharani also is an expert at joking. ラダラにも冗談の上達者です。 Lord Chaitanya 達人 is です。 expert at joking.チャイタニアはジョークの達人です。But it says that we don't hear too much about his jokes, but 私たちあまりこう冗談を言わない。そんな yeah, the only one I remember is there was a devotee, Mukunda, まあ、あるムクンダという献身者がいる。 and he sometimes would go and listen to Mayavadi lectures. で、時々マヤバーディの勉強会に参加していた。チャイタニアでですね。 And Lord Chaitanya got upset with him. チャイタニアはそれを嫌った。 Said, I never want to see him again. まあ、みんな見ることもしないべきだ。彼を、 Told him to go out. そこを去ってしまうべきだ。 So all the devotees were crying and telling Lord Chaitanya, please, he's so nice. まあ、献身者は、いや、そんなこと言わないでって言って、泣いた、そのことに関して。 And he's so disturbed, that he can't see Lord Chaitanya. で、泣いてしまったので、チャイタニアを見ることができないようになってしまう。 So he said, okay, you go and tell him after 10 million lifetimes, I'll meet him. で、ムクンダに言ってくださいと。あと10億年、10ミリオン、わかんない。1000万年経ってからじゃないと会えませんよと。So when they told him that, he became very happy. で、ムクンダにそれをデボティが伝えたら、ムクンダはと And て he も would 喜 say, んだ。 oh, I'll be able to meet Lord Chaitanya. I'll be able to meet him. まあ、そんな風に会える、すぐに会えるなんてということ Only で。 10 million lifetimes. たったの1000万年だ。 So the devotee came back and Lord Chaitanya said, what did he say? で、献身者が帰ってきて、ムクンダに聞いて、ムクンダは何と言ったと聞きました。い And they said he was very happy. や、ムクンダはとても喜んでましたよ。 So he said, call him in. で、チャイタニアは彼を呼んでくださいと。 And then Lord Chaitanya said, I was just joking. まあ、チャイタニアに言ったら、これはただの冗談だよ。ベビージョーク。冗談だよ And。then everybody was happy. でみんなそれを聞いて、とても喜びに満ちました。 So there's a song by Sarvabhauma, Navagoravaram, Navapushpasaram, Navabhavadaram, Navalasyaparam, Navahasyabaram, Navahemavaram, Pranamami Sachi Sutta, Gauravaram. His complexion is like fresh cream tinged with kumkum. Lord Chaitanya. そのチャイタニアのそのコンプレクションって、なんだっけ、肌の色はクリーム色で、光り輝いている。 He's ever fresh Cupid who shoots arrows of newly blossoming flowers. あ、わかります。生まれたばかりの新鮮な花のようです。
He has moods of newer and newer moods of ecstasy. ムーズって何ですか？ごめんなさい。よくわかんない。ムーズって意味、 Mood is very ムード important. 雰囲気です。雰囲気。エクスタシーの雰囲気にいつも新しい雰囲気に漂っているみたいな感じです。翻訳できますか？ちょっとこれ難しいです。はい、わかりました。Mood. ムード。Moodo. 日本で使ってます。 He's fond of doing novel dances. Newer dances. で、その新しいその雰囲気のダンスをするファンです。And he makes always new jokes that cause much laughter. で、いつも新しい冗談を言っていて、で、それによって人々は笑わせられてます。So that's Krishna's, personality. それがクリシュナの人格です。And one of Radharani's qualities is she's always joking. She makes her friends laugh. で、ラダラーニの性質もそれで、で、彼女はいつも友達たちを笑わせています。Prabhupada also liked to laugh and make jokes. プラブパーダもいつも笑っていて、それで冗談を言っていました。Although for the Western devotees couldn't understand his jokes sometimes. 時々、その西洋の人たちはプラブパーダの冗談を分かりませんでした。Because you have to know Indian culture. インドの文化を知らないといけなかったので、I heard Japanese jokes are like that. 私は日本のジョークは何ですか？ Yeah, one student asked a teacher, "Is there jokes?" And she said, "Yeah, but you can't translate because they're based on the language." で、その言語に基づいているので、冗談を翻訳することはできないと、先生 But we に。 need to learn to laugh and be friendly with devotees. Can't be too serious all the time, but to be serious about chanting and following the principles. でいつも真剣で、いるわけではディボーティはないんですけども、でも唱えることに関してはいつも真剣であるべきです。But we need to be friendly でも同時に、友好的であるべきです。 because Krishna is the best friend and he's in everyone's heart, especially devotees' heart. でクリシュナはなぜなら私たちの、愛しい友達で、クリシュナは特にディボーティにとっての友達だからです。So like when we pay obeisances, and we're paying obeisances to Krishna in the heart. だから私たちがディボーティに、尊敬の礼を捧げるときに、それはハートの中のクリシュナに、尊敬の礼を捧げています。We might think, well, they should pay obeisance to me because I'm older. で、人は例えば自分がの方が年上なんだから相手が自分に、敬意を示すべきだというふうに考えています。Or I'm something, もしくは私が何かこう大したものだと自分で思っている。Real devotee doesn't think like that. でも本当のディボーティはそういうふうには考えません。We should think I should pay obeisance to everyone. で、ディボーティは思います。私がみんなに尊敬の礼を払うべきだというふうに。Like we see in Govardhan, these people going around by obeisance. で、人はゴバルダンの周りを尊敬の礼を払いながら歩いて巡礼していくようなものです。We did that once. Mahatma did, Kunti and a few others. We went around Radhakund. ラーダクンダで、までマハトマ・プラブとクンティさんとそのダンドバットで回ったことがあります。So we're bowing down and we're not really looking. And then you look up and there's a pig, all kinds of different things, dogs. 一生懸命そうやってオベイセンスをしながらこうやっとかと歩いて進んでいくと目の前に現れているのはなんかその、豚とか犬とかそういうものがもう目の前に近くに見えます。Very purifying. でもとても浄化されます。
So this is, Trinada peace and Ichina, Tor peace, Namani Namani Kirtni. In a humble state of mind, then we can really chant. で、その説で言われているように、私たちはとても謙虚にならなくてはならない。そのような謙虚なマインドの状態によってのみ、本当の意味で唱えることができる。Offering all respect to others, but not expecting any respect in return. で、他の人にはすべての尊敬を払うべきですけども、自分には何もお返しとして求めない。尊敬を求めない。But of course, if you're offering respect to everyone, you'll get respect. でももちろん、尊敬の礼を他の人に払うと、自動的にそのお返しが尊敬の礼を払われます。If we're offering appreciating everyone else, we'll get appreciated also. But even if we don't, the devotee doesn't care. だからもし、他の人を評価して他の人に感謝すれば、その感謝は結局自分のところに返ってきます。でもそれが返ってこなくてもそれは気にしません。So in Kali Yuga, people think humility is like some kind of weakness or sickness. で、カリユガでは何でしたっけ？何が病気ですか？弱さとか、はい。Some mental illness, Right. what's wrong with you? You're great. You should, But Prabhupada was very humble, but that humble was very powerful. でも、プラブパーダはとても謙虚でした。Because really humble means a full dependence on Krishna. で、本当の謙虚とは、完全にクリシュナに身を委ねていることだからです。でも、そうそう、現代人はそうやって謙虚さがあったら、その人は自信がないとか、そういうふうに今勘違いしてしまいます。So fearless, not afraid to, to try to do anything. You may feel I'm totally Prabhupada's poem when he got to America was I'm totally unqualified. But if I just present Krishna's message, it'll work. で、そのように、恐れがない状態で、謙虚だけども恐れがない状態です。で、その状態でアメリカにプラッパーでも渡りましたが、で、その時に、自分自身が資格がないというふうに、思っていたんですけれども、クリシュナがそのアレンジして、世界中に、このプラッパーダの影響力が広がっている。So that's the thing, Krishna will help. だから、そのようにして、クリシュナが助けてくれる。It says that one should remain a fool in front of the guru. で、何ですか？ One should remain a fool in front of the spiritual master. はい。スピリチュアルマスターの前では、自分自身は愚かだというふうに、態度でいるべきです。So sometimes we'll think, well, no, I'm a fool, I can't do that. No, Gurudev, I can't do that. I don't know. 時々人は私は愚かだからできないとか、これはもう私はバカだからできないというふうに思います。It means I'll do it no matter what. そうじゃなくて、何があって何でもそれをやることです。You see how Prabhupada, the devotees in the early days, nobody was experienced in any kind of business or anything. で、初期の頃は、Some were experienced drug dealers. で、何もその経験がなくて、ビジネスも経験がなくて、でもBut they did all kinds of amazing things. Traveled all over the world, made temples. でも、そのディボーティたちは、経験がないにもかかわらず、もう本当に世界中を旅して、世界中にテンプルを打ち立ててと、素晴らしいことを成し遂げました。They'd say, but Prabhupada, we don't know how to. Prabhupada said, Krishna will help you. Just do it. And they did it. で、プラブパーダ、私は本当にどうやってやればいいのか分かりませんというふうに祈ったんですけども、プラブパーダは、ただやりなさいというふうにおっしゃいました。で、そして本当にできました。We all experience. If you just try to follow Krishna, he'll help you.
で、私たちはみんな経験しています。クリシュナに、ただやれば、クリシュナが、助けてくれる。We have a new English Krishna book here. で今、私たちは、クリシュナブックの英語版がここにあります。So this one has a lot of pictures. で、たくさんの挿絵が入っています。So it has a lot of the original old pictures. で、もともとのオリジナルのいろいろな古い絵が、挿絵が入っています。Prabhupada wanted lots of pictures. で、プラッパーダはそのたくさんの挿絵を入れたいと思っていました。And when he started, nobody ever heard of Krishna very much. でも、で初期の頃。Had a few pictures. 初期の頃は誰もクリシュナのことを見たことないし聞いたことなかったので、もう本当に数枚の写真だけがありました。And he started writing out little leelas and saying, "Can you paint this?" で、プラッパーダは説明して、これを絵が描けますかっていうふうに聞きました。And then they had to ask him many questions because they didn't know, what does a demigod look like? What does a demon look で、その書く人は質問をいろいろしました。デミゴとどんなんですかって、その神々とか悪魔とかってどんな姿をしてるんですかっていうふうに。And they were telling Prabhupada, we're not even, very good artists, we're just students. でも彼らはもちろんそのいい画家とかそういうわけでもないし、ただ学生だったりしましたが、プラパダはお願いしました。And we don't know anything about all this. で、Just chant while you're painting, just chant all the time. で、私たちは本当に何も知らないんですっていうふうに、生徒たちは言いました。それでもプラパダは言いました。あなたはただ書きなさいと。そして唱えなさいと。I did that. These paintings are very charming and very. で、書いている間に唱えなさいと言いました。で、彼らの絵というのはすごく。If you're cooking, just chant while you're cooking. すごくチャーミングでした。で、Cleaning the temple, chant. 料理している間も、またはテンプルを掃除している間も唱えなさいというふうにプラッパダおっしゃいました。You're taking care of your baby, chant. で、あなたの子供をお世話しながら唱えてください。That'll purify everything. So if we can't be chanting, we should be listening to kirtan or lectures or something. で、それが私たちを浄化してくれます。で、Like in really formal deity worship, like in the Madhva Sampradaya, everything they do has special mantra. マードバサンプラダヤでは、Helmet, whatever they do has special mantra. All day long mantra. マドバサンプラダヤではいろいろな心臓崇拝をするときに、特別なマントラを崇拝しながら唱えています。We may not be able to learn all that, but we just chant Hare Krishna. で、ヘルメットをかぶせたりとか、本当に特別なマントラがあるんですけども、私たちはそれはしなくて、マントラは覚えていなくて、ただハレクリシュナを唱えます。Lord Nityananda. と、シュニチャナンダを唱える。So especially between Lord Nityananda and Lord Chaitanya, we saw this friendship. で、シュチャイタニャとシュニチャナンダの友情関係を見ることができます。Lots of joking. ここでたくさんの冗談をみんなが言い合ったりとか。So many things and so many wonderful exchanges. たくさんのその愛の交換が行われました。But Krishna here in Vrindavan, it's all like that. He's not the supreme God. They kind of know that, but they forget him. で、ブリンダーバンではクリシュナはいつもそういう状態だったので、人々は思考人格心であるということは知っていたんですけれども、そういうふうには振る舞っていませんでした。Like when Krishna left the gopis from the rasa dance. ゴピーがラサダンスをしているときに、クリシュナがそこを去ったことがあります。So they were looking for him. They couldn't stand to be away from Krishna. で、彼らはもう彼女たちはクリシュナを探し求めていました。そこでクリシュナなしでは立っていられることができませんでした。So Krishna was hiding and he
showed the form of Vishnu, 4 arms and the conch and the disc and the club and the lotus. で、そこでクリシュナは隠れて、それで、ビシュヌの姿を示して、そこには手にはホラ貝とかレンゲの花とか、ビシュヌが持っている手を表して4本腕を表しました。So he's standing in the forest. It's not Yep. no- で、まあ、それはちょっと普通じゃないですけど、森の中にそうやって、クリシュナはビシュヌの姿で立っていました。So when the gopis saw, they know Vishnu, they paid obeisance. で、ゴーピーたちはそこへやってきて、ビシュヌのことは知っていましたので、そこで、尊敬の礼を捧げました。So most people would be like, oh, please give me this, give me wealth, give me, They just said, did you see Krishna? Which way did he go? で、普通の人はそうやってビシュヌを見かけたら、まあ、ほとんどの人はオベイセンスをして、Narayan. ごめんなさい。彼らはビシュヌと言わずに、そのナラヤンとして、尊敬の He 礼を said, 捧 oh, げて、 Krishna went that way. で、普通の人はいろいろなものをお願いして、クリシュナにあれが欲しいとか、これが欲しいとかって言うんですけども、ゴッピーたちはただ、クリシュナはどっちへ行ったんですかっていうふうに言いました。で、その、ナラヤンが、こっち行きましたよって。But when Radharani came, her desire to see Krishna was so intense. で、ラダナーニがそこにやってきましたと。で、すごくそのクリシュナを求めて。With him, that Krishna couldn't keep that in the sky. で、彼女の愛はもう本当に集中していたので、クリシュナに。クリシュナはナラヤンの姿を留めていることができませんでした。So anyway, this is the real thing. So we have to learn and hear about these things and we get purified in the heart. なので、まあ、これらのことを聞くことによって、何回も聞くことによって、ハートが浄化されます。And when we hear about Krishna killing the demons in Vrindavan also, the bad qualities that we have in our heart will get purified. で、私たちはブリンダーバンでクリシュナが悪魔を殺したリーラを聞くことによって、ハートの中のが浄化されて悪魔的な心が殺されます。Okay, so we'll stop. はい、ありがとうございます。じゃあ、タパスミにまたAnd 通訳お願いします。 candles, about this Krishna's intimate loving exchanges with the devotees. 10巻のところは、特にクリシュナのリーダーで愛の交換のことを書いてある。 Sweet. Madhurya Ras. マドゥヤラサ、スイートです。 And Lord Chaitanya's Leela is Audarya. That means very easy to enter into. Very. チャイタニアはオーダーリーダーで、そこに参加するのはとても容易である。We chant Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasudeva Gaur Bhakta before we chant Hare Krishna. チャンティングのハレクリシナを唱える前に、シリクリシナチャイタニアを唱えます。 Purified. それが浄化のプロセスです。浄化です。 Okay, so any comments? Questions? Question? 14. Because Nita is not there. All right. Yeah. How about you said disciples should be humble in front of the guru. But the principle is a devotee is always humble. Any person, any Should be humble should all be the humble. time. But Yeah. especially in front of the guru. Can you explain that point? I didn't say humble, I said Ahul, Aurukara. doesn't think, well, the guru doesn't know, I know better, which is common thing we have. まあ、有名な哲学は、いや、私はグルより理解していると、まあ、こう考えてしまうのが愚かなことです。So like Prabhupada, he felt totally unqualified. He wrote that many times and said it many times. My spiritual masters give me impossible jobs. プラパダ、いろんな箇所で私は資格がないと。
プラパダはその自分のグルが but he just did it anyway. 不可能なものを与えたと He had faith that the guru tells me to do this and do it. は言っていないかな。で、まあ、信念です。グルがこうしろ、ああしろと言ったときに、 So we're all trying to do that. Trying to. まあ、そういうふうにやることで。 Sometimes we Correct. think, well, we just have a few devotees and we have a lot of trouble between devotees, so we don't want more devotees. まあ、少し More 神社 trouble. の献身者でやり取りがうまくいかないと。まあ、そういうこと Where are を we going to get money to feed if we get more devotees? Then we have to, if we get more guests on Sunday, we're going to have more money, we have to cook more. We think, dekinai. まあ、そういうふうに不可能であると、サンデーフィストでたくさん人が来すぎてしまうとお金がないからできなくなって、まあ、そういうことではない。 But Krishna always arranges. まあ、クリシュナがそこで計らってくれる。 Need If you calculate, like Prabhupada said, if we get like even 1% of the population as devotees, can change the world a lot. まあ、プラパダはたった 1% が献身者になっただけでも世界中が変わってしまうと言っています。 But you just what Osaka's with like 8 million people or something. 大阪では800万人の人がいる。 So 1% would be what, 8,000. 8000人が 1% で。 8万人8万人。 1万おお。1万人が 1%。 10% would be 800,000. 8万人。あそうか 10% で 1% 80万人か。 8,000. So we got 8 maybe, we got nothing. Still, it's having effect. People know about Krishna to some extent. まあ、8人ですけ All ど over the、country. それでもものすごい影響力が日本中にあります。 For whatever reason, people know. They might have seen the Harinam in another country. They might have heard George Harrison. They might have got a book in Japan. We don't know. But we have to keep broadcasting. 我々はそれをこう宣伝し続け Welcome る everybody. と、まあ、ジョージ・ハリソンがあのような活動をしてくれたとか、いろんなハプニングがあったわけです。 Because we can't compete, for big buildings or fancy this or that. We have Krishna. まあ、大きなビルを建てたり、まあ、そういうことですけど、 We've got 我々個人にはできないけど、クリシュナがあれに Bhagavad Gita as it is. And we want to give that to everybody. バガバドギーターをみんなにこれを配る。 And we've got, Krishna's loving exchanges. And think how Krishna sends people. So we have to take care of まあ、愛の交換です。クリシュナはそういう人たちを、素晴らしい人たちを私たちに送ってくれる。 it. All right. Thank you very much. Right. シュチャイタニアのジョークというお話でしたけど、その中でムクンダがマヤバディのタイムにちょくちょく言ってたというのはどういうことなんですか？普通はみんなマヤバディのところに行かないのか。So when you talked about the Sri Chaitanya makes a joke, and here comes up Mukunda. So he said Mukunda sometimes attended the Mayavadi's assembly or something. So how come devotee usually don't go to that? Well, it's Leela. That's a deal. Andいつも朝、前にユーザーフェブハンドビジネスという時に、本当に意識のいい時は、いつもみんなに対して尊敬の礼を感じるんだってやるんだけど、でも、これ質問ではコメントなんですけど、クリシュナに対して尊敬の礼を。というと、This is comment. Every morning in
the end of the manga arc, we pay obeisance to the Panchakarpata. And then, when we are with the consciousness, we can pay really, obeisance with the respect and then things from our heart. But you said that we should pay obeisances to the Krishna in everybody's heart. Yeah, That really is, I was really impressed. Yeah, so we should think that way. yeah. And for devotees, it's even more, but, それと、 and it should be in the mood of, please forgive my offense. で、どうか私のオフェンスを許してくださいと、そういうムードで、唱えなくてはなりません。他のいらっしゃいますか？質問どうぞ。いらっしゃいますよね。結構。 Well, yesterday I saw, I don't know who it was, 急に one of the Maharajas was doing the artik and everything. I don't know everybody's name by their face. One of the new Japanese was doing the artik. That was Sarva Shakti Maharaj. Oh, yeah. Sounds like Exactly. Your disciple. Nice, yeah, very good. she's into now. Very famous cry. So, your class, very, very essential point one, I feel about Abhayam, no fearless, and humbleness. Humbleness, real humbleness is not fear. Like that. Yeah, dependence on Krishna. まあその謙虚であって、そういう人は本当の謙虚さを持っている人は恐れがない。それがシラパラパラだった。で、マハラジがおっしゃるのはそれが本当の謙虚さである。Humble doesn't mean I'm no good. That's in psychology now they call low self-esteem. I'm no good, I'm ugly, I'm fat, I'm stupid, I'm poor, nobody likes me. That's not humble. まあ、例えばその謙虚さというものを、誤って解釈して、私は弱い、私は良くないと自分を責めてしまうんですが、心理学的にはそれは、なんていうんだ。 Humble as Krishna is very great. All the other devotees are very great. まあ、謙 And 虚さという I'm のは、 fortunate みんな to は be able to 偉大である。 serve. 他の献身者はみんな偉大であるという態度がハンブル。 And I'll do it anyway because Krishna, まあ、私はもうとにかく目に so we see クリシュナがそれが devotees doing 命令してい amazing るから。 things. If we can actually surrender. So we have temples all over the world. And Prabhupada, everybody that met Prabhupada, when they talk about the main thing, how humble he was. And nice and kind. They don't say, oh, he was so great and he was so learned, and some mention that, but the main thing that impressed everybody was his simplicity and his humility and personal, まあ、プラパーダ friendliness. 人はその偉大さとかその学識あるとかということよりも、謙虚さとか親切さとかそういう方を学んだ。いや、ちょっとここ大事です。今その謙虚さの話なんですけれども、謙虚っていうのは、私は太ってるからとか、私はできないからとか、私こんなの知らないからとか、そういうことではなくて、クリシュナを称える、クリシュナがいかに偉大かということ、ディボーティがいかに偉大かということを称える、それが本当の謙虚さ。で、シュラプラッパーダは謙虚と、シュラプラッパーのことをみんな褒めたたえていたのは、あの方はもうすごい神々しいとか偉大だとか、そういうことが褒め言葉ではなくて、いかにシュラプラッパーダが謙虚な方だったか、つつましい、謙虚な方だったかということをみんな褒めたたえている。So Prabhupada, we heard many times, but when he first started, of course, he had absolutely nothing. But then when he got to place, 26 Second Avenue, and he was inviting devotees coming for lunch, and Prabhupada would cook. He did everything. He would cook and he would serve the prasad and he would clean up after.で、プラッパーダ He never asked anyone to help.
プラパダが初めてアメリカに行かれたとき、プラパダは何も持ちらなかった。そして、26番街に疲れて、そしてご自分自らクッキングをし、自らみんなを招待し、自らみんなに、配ってというふうになさっている。And he would cook chapatis. チャパティでさえ料理できなかった。And they said he didn't have a roller. He just あ did them う like んそういうチャパティをね、こねる、そういう道具もなかった。だから手でパンパンパンと叩いて、そうやってチャパティを作ってらっしゃいました。 Then one day, one devotee came late. で、ある時、ある賢者が遅れてきました。 So Prabhupada served him, and then he was eating, but he saw Prabhupada cleaning in the kitchen. そして、これはそれを最後遅れてきて食べて、で、見たら、プラッパーではクッキンの中を、キッチンの中を So 掃除し then ました he went in the kitchen and started cleaning. そしてその人も、キッチンを掃除し始めた。 And Prabhupada said, "What are you doing?" そしたらプラッパーでは、あんた何して He るん said, です "Well, か I thought I'd help you clean the kitchen." いやいや、あなたがクッキング、キッチン掃除なさっての手伝うと思いました。 Prabhupada said, "Thank you." そしたらプラッパーではありがとうとおっ He しゃい said, ました "I was praying to Radharani somebody would help me." ああ私はラダラーニに誰か手伝ってくれて祈ってたんですよ。 But all he said to the devotees was, "Take more, you know, eat more." はでも、プラッパーはディボーティには、電車だけ Until someone で just naturally, started helping. まあ、自然に So anyway, that's あの one example of his. だんだんとみんな自ら手を貸すようになってきた。それは一つの例です。 Gradually, they did everything for him, and he had servants and そして次第次第ともうみんなで全てのことをやるようになった。but he never asked. うん He just asked everybody to chant で and プラ preach. ッパーは助けてと手伝ってでも何も知らなかった。ただ、唱えてくださいと、そればかりお願いした。 Gradually, devotees learned how to cook and everything. だんだんと賢者は料理をするようになってきました。 So anyway, it's Trinada piece, and this is all the Shastastra is very important, but the basic is Trinada piece in humble state of mind. Offering all respect to women. シャしたかというのは、全部が全てが大事なんですけど、特にこのトゥイナンティピースニチな、全ての研修者に尊敬あるいを持ってというのは一番大事なところです。Naturally, we want respect, we want appreciation. So we had to, instead of thinking they should appreciate me, we should think I should appreciate others. で Because that enthuses people. 人が私のことを感謝すべきだって考えるんじゃなくて、自分が全ての人に感謝すべきだと思うこと。Many in America, when they do all these surveys, most people, they don't like their job. アメリカ They're not happy. アメリカではみんな、ほとんどの人が自分の仕事を好きじゃなかった。 They're not happy even with their family, their husband or their wife. Nobody appreciates me. もう家族だって誰も私のことを感謝しないと。 Nobody talks to me unless I do something wrong. 私がなんか間違った時以外には誰もみんな口聞かない。 And most children also. 子供もそうだ。 So that's why children get naughty. They do bad things. だから Then the mother talks to them. で子供も嫌なことバカなことやると、そうするとまた子供親がそれを怒る。 If they're quiet and being nice, nobody pays any attention. Only when they do something wrong. 子供が静かにおとなしくしてるときには誰も注意を払 So う。they learn, 注意を払う。 if I do something bad, I get attention. だから子供って悪いことしたらお母さん気にかけてくれるって思って悪いことする。 So just like if you're teaching an animal, you reward them when they do a good thing. そうどうもそれは動物をしつけるのも。 Come in. ハレクリシナ。どうぞどうぞ。 I saw one book about they were teaching these whales, killer whales, and how they jump and do things. Teaching is like a cure. The whale, Yeah, that yeah, huge yes, fish, yes. it weighs 12 tons or something, はい、クジラを殺すと、 big teeth.
うん。 They said we can't punish them. You know. But they just give them, you know, when they do what they want, they feed them, and then they do it more and more. あす Can't punish them. Oh, you didn't jump, you あ know. で They'll も kill 知 you. ってるなんですけど、知ってる訓練があんなもんですね。ただ怒って怒ってる But から that principle 知ってられない works けど for まあ、餌で釣る。そして so with 教え new る devotees also, but not only new devotees, old devotees, everybody. It'd be まあ、研 nice. 修者もそうです。新しい人 Treat me ばっかり nice. で、古い人もみんな。 We want to be treated nice, so treat others nice. うん、 You 自 get 分 what に you 良くして give. ほしいんだから、人にも良くしてあげる。 You know, we don't have to be the boss, うん、 servant. そんなボスにならなくて、ボスになるんじゃなくて、使えてあげることです。 All right, so we'll stop there. Thank you, everybody. ありがとうございました。 We got Guru Maharaj, tomorrow, smaller, again, smaller numbers. would you give us Hare Well- Krishna, Hare Krishna. I'm gonna just cut off this one. Thank you, everybody. Atsama Sabetana Kenshin Shani Kore. Nishi Guru Chugaranga Sabetana. Gore Premi. ありありぼー。 Yes. Kavichandra Maharaj ki. Jai!